أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye keram, gorónor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taala tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók. Allah pake añára beggúnor somosto gunáre Allah pake maf ata gorók. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, aijja añí kuccí onorare duniyabir hákikot onorare hoiyum. Duniyar uore añára beggúne sirif ekkán mossus, yían óilde ki kamiyabi. Kamiyabi keéngori hásil goríyum, nize keéngori kamiyabi óiyum, nizor fuaindóre keéngori kamiyabi goríyum, sirif yían mossus. Lekin Allah taalar fáisala ar ek dhilla, añárar sóc ek dhilla. Añára beggúnor sóc ek dhilla, lekin Allah subhanahu wa taalar fáisala dusra dhilla. Beggúnor sóc óilde ki, nize keéngori kamiyabi óiyum, nize keéngori torki óiyum, nizor ahal keéngori torki óibo, nizor fuain keéngori torki óibo. Lekin Allah subhanahu wa taalar fáisala óilde, fottí zonor niyotore Allah pake ki no gore? Fura no gore. Kiyólla creator e behétor hoi fare. Hare ki don foribo, hare kamiyabi don foribo, hare kamiyabi don no foribo, malike hoi fare. Kiyólla malike banai de ítolla. Apple ore banai de creator, íte hoi faribo né Apple or bútore user e hoi faribo? Samsung banai de íte hoi faribo né naki user e hoi faribo? To banoiyanore hoi faribo de. Tamam jin edde insanore banai de malike. To íba hoi faribo né naki añára hoi fariyum? To añárattú to kamiyabi lager, thík asé? Malike hoódde kamiyabi hare don foribo, hare don no foribo, kintu añí fáisala gorí. Ítolla mor hozorot ol, duniyar uore Allah pake kuccúre kamiyabi de, kuccúre Allah pake kamiyabi no de. En no de ki kamiyabi no de, en no, íbare Allah taalaye yíanor bodola mare Allah pake óito fare ahérat dibo, óito fare yíanor bodola mare Allah pake íbare duniyat mare honó ekkán musibotottú basaibo, óito fare Allah pake íbare fore zai dibo, óito fare íbare koborot mare Allah pake cánti dibo, óito fare moidane mahcorot mare Allah pake íbare hisab kitab no loibo, óito fare Allah pake íbare ful seratot mare asanor sáte far gora faibo. Bout dhilla reason malike hoi fare de. Ítolla dilor malik Allah, mor báiyain ol. Allah hoi no fare de honó ciz nai, mor báiyain ol. To aijja añára duniyar uore en ekkán zaga, binna lotik azoinna foijjonto Allar naformani no soler de, no gore de, en ekkán zaga asé né? Nai. Tarfore Allah subhanahu wa taala apna wadat mare asé, añára apna wadat mare nai. Malike fusár gorédde, hóboiya, faloiya, maroiya, izzot doiya, beizzot goróiya, gorif, tongor, moot, laif, hayat, zindigi, juwani, burapa, cefa, aram, beram, ín doiya honnúa? Ya Allah, qalu bala. Ya Allah tui. To lekin dilor malik Allah, Allah hoi fare ki no fare? Hoite añára Allare ekrar goijjí. Mor báiyain ol. Aijja malik apna wadat mare asé. Maliki, banda tui mane ki nomaz no foror, roza no doror, haj no goror, zakat no dor, fitra no dor, gorif gurubare muhabbot no goror, ulumare kodor no goror, borore izzot no goror, cóñçore raham no goror. Lekin añí to turáre to borabor diyí, turar niyos, turar sá, turar funa, turar bafa, turar gúm, din, rait, faní, niyos, hár ekkán jinis añí to turáre borabor diyí. Allah taala apna zimmadari borabor ada gorer. Añára malikor zimmadari ada no gorir. Malikor zimmadari ki? Malikor gulami. To yíanor mare buza zadde ki, duniya yían mehénnotor zaga. Duniyanor mare tui nomaz no foró goi, roza no dóro goi, bála ham no goró goi, goró goi, noóleyo fúrai zaibo hayat yían, bála ham goilleyo fúrai zaibo, no goilleyo, bura ham goilleyo fúrai zaibo hayat yían. To ehón mor báiyain ol, hayat ennánore añárattú kimti banan foribó, dami banan foribó. Lekin yían duniya yíanor mare óilde mehénnotor zaga. Malik yíanor mare action no loibo, action loibo de zaga óilde hoçé? Hisab kitab, day of judgment. Din yíanor mare ya nafsi goribo de din. Yíanor mare maye ziyore inkar gori felaibo, bafe fuare inkar gori felaibo. Ze ma bafe nahái noloi fuain dóra fore zindigi kurbani di fele, e ma bafe saf tor fore inkar gori felaibo. Balke nobi nobi foijjonto dófara felaibo, mor báiyain ol. Aijja añára bafi. Duniyar uore añára malikor hái, malikor loi aijja Hodún naformani. En ekkán zaga nái naformani no sole de. Malike mana goijjé de cis inore kúci kúciye gorér. Malike goitto hoiyé de cis inore perecani goríyore bilkúl no gorér. Zane fúniyore no gorér. Mor bái no. Ítalla iín Allah subhanahu wa taala moronor fore iínor saza. Kiyólla? Hísab kitab baade saza óibo de uwá. Saza to hámaka dibo. 70 hissá, sóiyi fúnor, 70 hissá, sirif ek hissá Bukári Córifor hádis, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor forman. Ek hissá sirif gorom, óin, duniyar mazé di de. 69 hissá, 69% akérator mazé. Ya bafo. Sáhabaye keram ajmain ókkole fusár gorér, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ek hissá ibá dó endilla gorom, uún keén óibo fán lage?" Rosul sallallahu alaihi wasallame continue ebbar repeat goijjé. Arekbar formar, ki hoór? Said, Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóde, "Zeddúr goríbo, héddúr baribó. 60 guna guna goijjé, 60 guna ítar gar uore musallot goríbo Allah pake jahannamor óinore. 50 guna, íte guna goijjé, 50 guna ítar gar mazé borabor hissá loibó." Yáto 70 guna, zeto guna goríbo, eto jahannamor óinor power ítar hissár mazé bari zaibo. Endilla cóñço cóñço jisimor mazé keéngoríyore azab dibo Allaye. Allah taallaye akérator mazé moot nái, duniya yíanor mazé moot asé. Allah taalla maribó hoiyé, "Kullu nafsin zaiqatul maut", fottí jandarottí moran foribó, fottí jandarottí. No mori, no mori honikka no faribó. Lekin minallahi taala wal ba'su ba'dal maut, Allah subhanahu wa taala maribó, mari dubara zinda goríbo. Buzá zar. Eçe abbar yían no hoóde abbar moot dibo de yían. Moot sirif ekbar. Ítalla mor hozorot ól zaga yíanot mari, endilla gorí dulai goríbo de boktot, "Ó Allah, tui añáre mari féla, añáre moot de", moot no táibo ar. Moot hótom ói zaibói. Jonnot de jahannamor maijjottí eggúa cókol loiyóre Allah pake aníbo, íbare zora dibo, "Íba ki tuáñra sinó né?" "Nisini, ya Allah." Íba de moot. Aijja Allah tui ar moribar ar nái. Cóñço cóñço body gínore Allah pake bodda bodda banai dibo. Gaa samra igínore 1 second, sirif second uggúa gúribar agotí Allah pake dubara fresh banai dibo. Balki sazat mare continue solat tái fare, man saza hát tái fare. Aijja añára engorí guná gorír, 70% jahannamor óin bordac gorí fari iman gorír. Nojowan yó gunat mare aijja, óinot mare firing zindala zam mare, hindala zam mare nojowan ókkol. Aijja mor báiyain ól buçá faiyó aijja cóitani hamot mare fori táke. Nojowan yó cóitani hamot, maa boin ókkol yó cóitani hamot. Añára bordac gorí fari né mor báiyain ól? Allaré dhoro. Allaré dhoro de óile tuñí Allar azabore dhoraiba. Ze Allaré no dhoraibo, íte Allar azabore kittú dhoraibo? Aijja biyanna lóti azina foijjonto Allar naformani. Dini hotá hoile mottor tuñí loi añí loire ducmon boni zagi. Lekin duniyabi hotá hoile zodi tuñí loi añí loire ebbare bála bondú boni zagi. Mor báiyain ól, hátte takot asé, comment ot mare hoi aiyó. 70% mare sirif 1% duniyar óin, sirif duniyar óin 1%. Yián bordac gorí no fari de óile, óin keéngorí bordac goríyum? 70,000 ferista loiyóre Allah subhanahu wa taalaye, hodún sóiyi fúnor, 70,000 feristaye jahannamore thani thani aníbo. Jahanname guzoribo, zoldi an, añáttu beci búk lage, zendilla búkor halotot manúic keéngore? Búkor halotot manúic bordac gorí fare né mor báiyain? Jahanname búkor zoriya hoibo de ki, jahanname hoiyó faribo, fúniyó faribo, mor báiyain ól. Allah pake capacity yián dibo. Zoldi ano añár hañsé. Jahannamore fusár goribo, zehón manúic dhailla óibo, háttán dorot óibo. Alok alok doroza nam liká táibo. Fasek, fajer, munafik, kafer, cirik goriya zedún asé, kotol goriya, zena goriya, zeto rohomor, fottí zonor doroza alok óibo. Jahannamore hoibo, fet boijje né? Aijjó to fet no bore, aró táile do, en hoibo, hoddé Allahu Akbar, mor báiyain ól, keéngori bordac gorí no fare? Duniyar sadaron musibot, muckilat, perecani bordac gorí no fare de óile, un keéngori bordac gorí? Etolla ekdin incállah jahannamor canot mare onorare hoiyum, mor báiyain ól, añárattú jahannamor hotá beci beci funan foribo, jonnotor hotá funan foribo, ful sirator hotá funan foribo, hácoror moidanor hotá funan foribo, koboror hotá funan foribo, mor báiyain ól. Añára hono halotot mare añárar dil ki no óibo, norom no óibo. Etolla Allah taala añára beggúnore Allah diyé de zimmadari ziyán asé, yián fottí zonore adai gorí faribálla toufik douk. Amin. Fañs wokto nomaz fori, mor báiyain ól. Zar uzu sóiyi óibo, ítar nomaz sóiyi óibo. Zar nomaz sóiyi óibo, ítar zindigi sóiyi ói zaibo. Aziya nomás fori baade yó de burai ham gorí farer. Utte to nomás no fori burai ham gorer de, añí nomás fori baade yó burai ham gorí farer. Kiyólla? Ar nomás añáre zan no aiyé de tolla. Allar fua zano ni nomase tuáñre buraittú basaibo de yián? Nomás fori baade yó gana funi farer de óile, nomás fori baade film sai farer de óile, nomás fori baade gibot gorí farer de óile, nomás fori baade mane ki hóraf jinis ókkol gorí farer de óile, mor báin ol, nomás fori baade endilla ricwat, kotol, zulum gorí farer de óile, mor báin ol, to buzá za de ar nomás sóiyi no de no ni. Tolla Allah taala añára beggúnore nomásore huzu hucur sáte fori faribálla toufik douk. Hususan Allah pakor gulamire fañs wokto fañs thaim adai gorí faribálla toufik douk. Haramottú basi halali zindigi gorí faribálla toufik enayot formok. Amin ya rabbal alamin. Tamam musolmanore Allah pake ihdinas siratal mustaqim ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Sodkaye jariya hísabe part enanore share goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.